Swerte mo ron, isa kang Diablo. Madam siya, papasa na ano. Ano PL, kailangan ko dito? papasa ko sa'yo. Eh na, one up. Oh, patay sa Ray. Save ka ron ha, baka di ka makapag-save. PL tayo ha, ready. 3, 2, 1, PL. Tara. Ito no, one up. Gago. Galit na galit. Go, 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 PL, PL. Push, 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 push. Ito saan? Papunta pa lang. Tuloy ni Tetay, oh. Wala dito. Wala nga. Nag-right? Nawala yung ano. Sa right nga. Tara. Pamid na, pamid. Sorry sa mga nauli. Mid. Wala ba siya, no? Wala tao sa mid Yaben. Wala na naman. Mag-aalian sila dun. Wait ka, dito muna yung spot. Para walang mauna. Parebit nga ako, Jeff. Parebit. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara. 40 naman na itong kalaban na to. Beng papasa. Oo nga pala. Eight, 7, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Puti na ayo ako. Numero. Balag. 1, up. Wala akong ginagawang masama. Tapak portal tayo. Tapak portal ha. Tapak lang. Wala pang lalabas. Tapak lang po. 3, 2, 1. Labas. Yun? Left. Nag-board na 8. Nasa amin yung love. 7, 6, 5, 4, Gusto kami isa dito sa mga walang papi dyan. 1. Laban na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Walang namatay sa inyo. Grabe ako. Pagkakunat. 3. 2. 1. Tara, pamilta. Go. Ang corny talaga na itong kalaban na to. Patay si Will. Will po. Nandiyan numero? Dito. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Oh, spot tayo. Ready tayo malaya. Dali. Macro. Ready kaliwa nyo Ready kaliwasing. 3, 2, 1. Kaliwa muna. 1. Up. 2. Up. Oh. Balik tayo. Hello? Oh, sige, palip na tayo. Palip na. Likod. Oh, sige na, likod na daw. Go. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Pamid tayo Pamid lahat mo. Nandiyan pa numero sa likod natin. Dali. Mid. Tamod. Spot tayo. Spot. Okay ko. Oh, compress. Si Nice One. Compress. Dali. Grabing kills to gang. 1-0. Dali. MH tayo. Ready? 3, 2, 1. Tara, palip na. Left. Putik na yan, right? Gago si Ken, bitawan mo ron. Atina, 1,000. Beng, pasa ko PL mabilis Sige. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up.
5, up. Putang ina, walang araw, tarantado. Left lang, left lang, left lang, left lang, left lang. Shockwave mo, bro. Likod natin, oh. Tara nga. Go, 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 go. Kaliwa, kanan, kaliwa. Okay, diretso. Yan, forward march. 1, up. 2, up. Canceling in the area. Okay, diretso, pamit. Bitaw ka rin. Okay lang, bumubo naman na itong kalaban na nasa right. Kiyo. Macro. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, push tayo right. Right. Ang gali talaga, pasaway oh. May nakita ko malaya eh. Gali, hindi ka pupunta mamaya? Ayun ba yun? Putang bahala ka nga dyan. Yan ang hirap mo. Bukas Kano pa! saan ba to? Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Yung mamaya pa ako. Umaya nga ni, di ba nag-usap tama doon may trabaho ka, inusog natin. Atid ka lang sama ko. Tapak portal. Beng, may slot pa ba? Putik na yan. Saan? Sa guild meron pa. Si Aerox Tapak lang, lang sa nurse. Sige. Tara, pasok tayo. Hindi siya ma-invite. Pasok ka. Ayan. Left. Pasok left. 7, 6, 4, 2, 1. Namatay ka. Putang ina mo, namatay ako. Ito mga tanga. Aray ko, ang sakit. Tapak portal ulit. Ready. Labas. Tara, pa right. Right. Pasok right. Okay, kahit tayo mapalaman. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kira na. 1. Up. Numero muna tayo. Numero Putik muna. na. 2. Na-late. Aray 3. ko. Up. 4. Up. Numero. 5. Up. 6. Up. Oh, ano na. Malaya. Go. Malaya. SP. Kahit na yung sa pool. Malaya pa. Dami pa malaya. 1. Up. Bago si Nobs. Bago, miss talaga, gang. Tapak portal ulit. Tapak portal. Huwag nyo kasi kalabanin yan. Pasok. Left tayo. Left. Sorry sa namatay. Left. Pasok left. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kira na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Wala kang matutukan ah. 4. Up. Pero ko lang ako naman. Grabe Ayaw yung kalaban. kumain, gang. Ron, sa baba ka Tapak ulit ha. Tapak ulit. Wag kayo magdadrop pag ganun. Tapak lang tayo. Tapak lang. Tapak lang ha. Ready tayo. Bubas ka na. Yung gali, nasa labas na oh. Puday ha. Nandiyan ha. Ganda. Ready lang po. Tara, labas tayo. Labas. Right. Tugbugin yan. Makukulit Malaya yan. lang to. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Habulin. Up. Habulin. 2, up. 3, up. Habulin. Push. Angatan nyo. Anong gagawin natin dyan? 3, up. 4, up. Putik na yan. Wala akong 5, kill. up. Give, diretso. 4, up. Diretso tayo pa mid, tara.
Yung mga nareso, ano na lang, MH na lang. Ito pa, oh. Numerals, Sa bro. taas, yan, numero. 1, up. Bakit pa sa salubungan niyo, ha? Watcher kayo lahat. Utang ina mo, cancel pa. Mid, pasok mid namatay. Ayun na siya. Pasok tayo mid, nasa numero? Likod? Kaya pala, nasa mid eh. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Tang, cancel lagi. 5, up. Pasok lang ha, pasok lang mid. Ang dami pang mid oh. Pasok lang po mid. Ayan pa si SG. Madami pa, sobrang dami. Patay si Tetay, binalagbag ng Archer. Pasok pa sila mid ah. Walang napatay talaga. Ready, gitna kagad. MH tayo, ready. 3, 2, 1, tara papa left. Alright muna tayo. NYPD muna, ito muna, macro. 1, up. 2, up. 3, up. Where? 4, up. 3, 2, 1. Tara, left na tayo, tara. Oh, yan na. Hindi mo tayo swerte. Cancel pa light speed. Swerte. Ron, ikaw na mag-MH yan ha. Yung Nice kaibigan one, ko eh. Anong Ron? Ay, si ano pala yun? Si Kaldabi pala. Pwede na yan, Doy. Malaya. 1, up. 2, up. Ito, likod 3, up. Sabihin natin lahat yan to. Hindi tatama sa akin yan. Ay, ko. Uy, dami pala sa likod nyo. Alagago. 1, up. Ina mo nakakot ako. Nabi, boy. Ayun, Beng. Right and Beng, no? Ba't yun? White ka dyan. Up in the Saan gali? 6. Ayan, hindi ka mga liwa. Ayaw mo sa kaliwa. Hindi ko tuloy na bilangan doon. Hindi ko gago. Uy, gago, gang. Wala ko ron. Sobrang dami nyo pa, sobrang dami pa. Hindi ako bitaw ron. Hindi kayo mamatay, ha? Dami pa to ah. Ito pa 5. Nakabihin na si En. Si Yowo, nakabihin na si Yowo. Patay ka na Yowo. Yowo. Wowo ko naman. Tapak portal. Sorry sa mga nag-image. 3, 2, 1, pasok. Right tayo, right. Wait. Pasok right. Laban na. Pwede na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Dito lang ha, portal lang. 5, 1, up. Got you. Naka ano na yun. Bihin na. 1, Swerte si Boss Mike. 3, Numero 1, 2, 3, up. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Wah, Meron pa, Abyss Walker pa. ikot po. Ready. Agam. Tapak lang. 3, 2, 1, labas tayo. Left. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up.
Roger, Roger. Mission, pakak! Nababa ka, Beng. Uy, gago, Ging. Ano na, BA na ako, gag. Mali Ayan, pwesto ko, laban. Bing. 1, up, 2, up, Biling din ah. up. Okay, laban pa. 4, up. Pasok lang left pa, pasok lang left. 1, up, 2, up. Ito pa, supremacy pa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Si Oragon, madam. Mali pwesto ko, Ging. Ready, compress tayo. SU na kayo ha, MH tayo. 3, 2, 1, tara pa mid. BL, bro. Rep. Nakarep. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yung mga nasa ulit, paharap na lang ako ng sync ha. Numero malaya yan, mid. Go. 1, up. 2, up. 3, up. Paunin kayo. 4, up. Tete, walang kulay. Nabuhay ulit. 7, 6. Artosa, pwede na. Pwede na mga Artoso. 1, up. Sync nga sa may ano? Sync nga sa may skating. Diretso. Push. 1, up. Si Gatyo, nakabiya yan. Oh, Si Kiyo, nakabiya yan. 3, up. N, Push. nakabiya si N. Balik tayo. Balik. Ready tayo. Compress tayo. Mid. Compress ha. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Kaliwa. Left. Sa kaliwa. Go, left. Inutil. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, Doy. 1, up. 2, up. 3, up. Ubus ha, ubus. Parereso mo ako? Ice Waneros. Compress lang. Hello? Oh, Inobos ni Bodka. Winali sa mga. Tapak portal. 3, 2, 1, pasok. Right. Tumatawag asawa ko. Pasok. Oh, wala ka. 7, 6, 5, 3, 2, Bawat minuto, hindi na ano ba? Pagang. Nabulin yan. Ready tayo. Ready lang ha. Ready lang. Kailangan ba doon? Wala. Tara, tapak. 3, 2, 1, labas. Left. Buti pa yung ganito, bro, no? Hindi maano sa sa SU. 7, Hindi magasto. 5, 4, 2, 1. Laban na. 1, up. 2, up. Goku for the win. Patay. Super tamod. Ito pa. NYPD. 1, up. 2, up. NYPP. 3, up. Magsabay tayo ron. 4, up. Tapak portal ulit. Hindi mo ka-reso dire-diretso. Pasok. Right. Pili ako ron. Pasok. Six, 5, 4, 3, 2, 1, 1, up, 2, up, 3, Oh, grabe, Ben. Ubus na sa inyo kaagad, gang?
Tapak ulit, portal. Huwag kayo mag-drop ng drop, ya. 3, 2, 1, pasok. Left. Babaduhin nyo. Putang Right, ina nyo. right sila. Left tayo. Numero. 7, 6. MH ka. SU kayo 3, 2, 1. Tara, push tayo. Push. Korea Ay, daw. Oh. gagi. Siglak. Push. Ang dami namatay. Ready tayo, Empo. 1, up. Bago, pag naka-skill talaga yun. Wasak talaga. Wasak pati bunbunan. Left tayo, left, portal, dali. 1, up. Tapak. 3, 2, 1, pasok. Right tayo, right. Babad. Pasok. Lasing sila dito, bro. Kaya nga eh. Maya na. Parang may dumadang bagyo. Tapak lang. Ready, 3, 2, 1, labas. Left tayo. Hindi damage ko. Pasok. Laban na, balag na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Ubusin nyo, hanggang dulo pa. NYPD na. NYPD. Supremacy pa, likod nyo pa. Supremacy. 1, up. 2, up. Oh, tapak portal, dali. Sila James mo. 1, up. Game Bands. Patay din. Tapak, 3, 2, 1, pasok. Right yun, no? Galing tayo, right o left? Left. Galing right na, pasok na right. Tak, nandito na ako. 5, 4, Ano nabiyay ako yun? 2, 1. Gera na. 1, up. 2, up. Ay, nako. Patay, gang. 3, up. 4, up. Ako preso, 7 nyo. Oh. Swerte. Macro, tapak lang. Pasok. Left tayo, left. Ay, umay. Pasok. Gitna nyo 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push. 1, up. 2, up. 3, up. Kaya pa? 4, up. Abdul Jakul, naka-DC na yan. Uy, ilubos tayo. Patay. Pasok pa numero 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 1, up. 2. Putang ina naman, namatay pa ako dun. 4, up. Akira. Up. 7, up. Tingnan mo, laser. Laser gun. In. Ready, tapak tayo. Tapak, portal. 3, 2, 1, labas. Right. Pasok. Low MH, madam. Malag, 1, up. Up. Gago. 3, up.
4, up. Ba't ba ako nandito? 5, up. Wait for me, I'll be there. Sige na. Likod niyo pa, likod niyo pa, likod pa, likod pa. Ready, tapak tayo. Wala yan, sync lang yan. Ay, NYPD, palag. 1, up. 2, up. 3, up. Sync ha? Yung sync. 1, up. 2, up. Tapak portal kagad. 3, 2, 1, pasok. Left. Oo, umay ito. Pasok left. Push. Pwede na. 1, up. 2, up. 3, up. Uy, bago na RBB, di ba may portal na? Oh. Bago. Dapat are you sure yung ginawa nila, bro? Are you sure dapat yung Wait binago? lang ha, dito lang ha, dito I'm lang. not, Dito lang. bro. I'm not. I'm 3, 2, 1, malabas. not. Right. Pasok ka right. Padoy. Ito akong image. Minsan kami ni Tetay. Sige, sana Push tayo. Nice one, Tip. Ah! Push tayo. Tara, image kayo. SU kayo. 2, 1, up. 2, up. 3, up. Nung love. 4, up. Yung B69 naka-BA. 5, up. Si Abang tayo ha. Abdul Kulkul. Si Yawo naka-BA yun. Pamid po. Tara. Oh, likod daw. Likod. 1, up. 2, Putik na yung blood drain. push tayo pa right. Push. 1, up. Tinamaan ng blood drain. Ready lang. Dito lang. Ito lang makro ko. Ang dami pa. 3, 2, 1, tara, push. Ay. Putik na si ito. Up. Ready lang ha, dito lang tayo. Walang Ano matay yun? Ito si Eros oh. Mag-image side, Beng. Ready. MH tayo. Pamid tayo ha. 3, 2, 1. Tara, pamid na. Pabigay. Nasaan? Ayun. Uy, patay ka dyan. Alam, hindi mo mamatay ka. Alam, magdidiputa ka eh. Sorry na, ube. Aray ko, sakit ng likod ko. Pabigay. Wala na? Broken din. Compress tayo, Pedes. Thank you. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Palep na. Go. Nandiyan lata. Numero. Malaya. Nandiyan ba? Dito nga bro. 30 minutes pa pala. Labasan? Putang inang mga to. Ito, ganabasan ako. Labasan. Takot. Tapak. Labas tayo. Right. Huwag ka nakalabas agad, oh. Kupal ka ha. Huwag ka sabi. Kupal ka pa. Karay ko. Gago, nasunod lang ako sa'yo. Push tayo ha. Push. 1. Push na. 1. Up. Arto saging. Up. Tutuan nyo ako. 3. Tangin nyo. Up. 4. Oh, gago.
Balik tayo pa right, balik tayo pa right. Dali, balik, portal. Kasana oh. Kasana to. 8, 7, 6, 5, 4. Lumabas Ano, wala. Gago, lumabas, gang. Tapak tayo, tapak na agad. 3, 2, 1, labas. Palip tayo, palip. Vodka talaga, nauna lagi oh. Puta, hindi. Gago, nasunod nga lang ako sa'yo. Laban na lahat. Ay, gago ka. Malaya pa. Putang ina mo, may malaya pala dun. Yan na, malaya. Push. 1. Up. Gusto pala may buwelo. Saan yan, Day? Saan yan? Left, right? Left. Okay, labanan nyo. Left. Laban pa. Akin ka. Sa'yo. Hindi. Yan pa ako sila Kuroroshi pa. 4, 3, 2, 1. Palag. Buti pa itong mga to eh. Tapak. Akin ka. Nag-image ka. Ano talaga? Pasok. Right tayo. Putik. Agad si Gali, oh. Labas agad. Pasok right. Wala kang point eh. Mix pa gago. Kala mo Bago bukas. lang makalabas. Push. Diretso. 1. Up. 2. Up. Yun, dami. 3. Up. 1 up. 2 up. 2 up. 5 up. 6 up. Pag ano napatay. May skill. Tara, portal tayo. Dali. Yan pala, numero. Go. 1. Up. Ano yung malikod? Ay, dito. Nilo ka pa. 3. Up. Pisto. Tapak portal agad ha. Tapak portal. Tapak portal. Tang ina, lumabas ka agad kayo mga unggoy. Si Gali kasi, oh. Lumabas agad, oh. Tayo ni Gali. Si Gali kasi. Gali, Left. Pasok left. 7. 6. Gogo, napunta ako sa SG ka, ano, CRC. Magic yun, Tay. Mababan ka. Gago. Gago. Inatak ka, bro. 1. Up. Warning na daw. 3. Up. Patuloy tayo, vodka. Gali, oh. Hindi pa nagpapaportal. Nasa portal na Putik na naman, yan. oh. Magkatabi ba kami ni Gali? Nagka-clash pa lang nasa portal lang. Magkaklash pa lang, eh. Left lang. Hindi mo gali. Damay Tapak tayo pa. portal ha. Tapak portal. Wala mo na, lalabas siya. Okay. Wala na, 1 point na lang. Oh. Ina, lumabas na kayo. Mid tayo. Mid. Nauna talaga si Gali, bro. Pasok, Gali pasok, talaga, bro. grabe to si Gali. Wait lang. No image. Laban. Aray ko. Ang ina mo, aray ko, di maka-skill. Gali, mag-ising ka kasi ba't nasa portal ka lang? Tapak portal kagad. Lumalabas agad si Gali, bro. Pasok. Right tayo, right. Commander na malaya, hindi alam kung saan pupunta. Oh. Right, pasok. Hindi niya alam yung sundan niya yung numero ko iwasan. Esyo kayo ha. 3, 2, 1. Laban na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Hindi pa bago-bago sila ng badge, bro. 5, up. 6, up. Compress tayo. Compress. Waiting tayo dito sa malaya ha. Galing Ay, mid. gago ka. Dali. Ay, aray ko. Sayang naman nun. Galing mid to ha. Ready. Yan na, malaya ha. Mana. Ready, compress, ready. 3, 2, 1. Tara, push tayo. Push. Left. Diba siya? Baka nasa taas. Image ron. Image mo yung bobo ron. Diretso. Thank you.
Kaya, intindi mo na yung bobo. Nga. Nandyan. Sakit na na. MH. CD. Push tayo mid ha. Push tayo mid. Push. 1. Up. Okay sa akin. 2. Up. 3. Up. 4. Up. O Dom, sabi mo sumaba ako. Gumagawa mo rin. Baliktad eh. Compress, Medes. Pasok kayo dito. Pasok. Nakikita mo saan? Pag-insing nasa likod, oh. Ready. 3, 2, 1. MH tayo. Left. Ay, nako. Oh. Dahan-dahan lang, ya. Baka madapa kayo dyan. Okay ka sa akin. Utang naman, nadapa ako. Ito palang madadapa. Ay, nareso ka na Eros, oh. Ay, thank you ka, uy. Laro, Sige, laro bro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Mas gago. 2, 1. Ay, bading. Tama na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Compress ready. Oy! Portal tayo. Pasok. Right tayo. Sa loob ng isang oras, ganito gagawin natin. Pasok. Matik. Lalabas na sila. Bye-bye. Diablo. Tang ina mo ka. Oh, tangina mo rin. Bukas na kayo. Tangin na nyo. Nasaan yun? Likod pa. Supremacy. Supre. Rampage. Kill tuloy kayo. Isa pa, rampage. 5, 4, numero 3, 2, 1. Pwede na numero. CD ako. Ano hindi kinancel ni Ken? One, Ano, up. Ken? 2, up. 3, up. 4, up. Hindi ko makita 3, yung mga 2, 1. kalaban. Labas tayo lahat. Labas na. Left. Pasok left. Lalabasan, mga baduy. Mga bading. Laban. Tay, huwag kang mag-revive. Yun lang. Sorry. Nakapunta sa samurai. Going. Putang ina mo. Tapak portal, labas. Right tayo, right. Labas talaga eh. Marami. Go. 1, up. 2, up. 3, up. Hindi makakapatay, ah. Wait lang. Ready, MH tayo. SU kayo dito. 3, 2, 1. Tara, pamid tayo. Pamid. Go. Boom! Utang na, niskilan mo ako ron. Nandiyan lahat, ha. Hindi, tipid siya. Image, umabot ka. Mga madapa kayo dyan ha, bro. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Portal, madami pa, ha? Tosa, sa gilid. Wala na skating, naubos na ni Tetay. Angas mo talaga ng Pinas. I know, may singpo. Wananap. Nununanap. Nakakapatay. Puta ko na nun. Ready, pasok mid, dali. Pasok mid. 8, 7, Hindi malaya. 6. Ba't kayo nag-portal? Sabi ko pasok kayo mid.
Kaya nagpapasag po. Matay tuloy kami. Nag-right yung malaya, nag-right. Nag-right. Ba't alam ni Gali? Lumabas agad si Gali. Oh, Gago sabi, pasok eh. Gago, nasa mid nga tayo yung mga namatay. Mid Pasok. lang, mid. Pasok mid. Sa right yung malaya, Beng. Mid lang. Lumabas agad si Gali, oh, gagi. Pinuti. Ready. Inutil. Inutil. Uy, patay nyo naman yan, oh. 5, 4, 3, 2, 1. MH po. Push tayo right. Sana mo na. Uy! uy, One. grabe yun. Aking Garel. 2, up. 3, up. 4, Uy, hindi ka up. pwede mag-combo, tamod. 5, up. Ikaw din eh. 6, up. Sensya bro, hindi ka pwede. Ready, pamid ulit tayo. Pamid. Pamid daw ulit. Naglang image. Bitaw ko na dyan, Ron. Press po, ready. Gogo yung likod nyo. Pahingi si Tito Glay ngayon, nakakapanibago ah. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara pa right po ulit. Gago, may Right. tampo sa'yo yan, kala mo. Parang may nalagdat ata ah. Ay, may. Akin ka. Push right, 1, up. Bago nagpapatay. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Gago talaga bro. Umalis sila. Na paano? Meron pa. 8, 7, 6, Na, lumabas. 4, 3, 2, 1. Tara, pamida. Ito na, 1, up. Mid. Going mid. Hindi mo dyan inaabot. Going mid. Dali. Gabi. Dikit ka agad kayo pag wala ng ano kalaban. Thank you ah. Ba't ang bilis ng takbo ni Gali kaysa sa akin? No? Parehas na naman kami. 1, up. 2, Mas up. malaki karakter ko eh. 3, up. Mas malaki yung paa, ano? 4, up. Good ka din yun. Sing pa. Compress po. Ready tayo. Hindi ko na bahala mag-limit siya. Nagbitaw. Kita, left na. Go, left. Takbo. Oras ha, patingin ako oras nyo. Ay, ako. Gusto ko matulog, di ko katulog. Ayo. Tutok sa search man. Para na. Wow, cool. Putang Si Kings ina mo. na, si Kings. Gago. Hindi pwede. Pinangin mo betlog. Kahit wala akong Tutok sa score. ulo. Hindi nila makill. 167 ah. Bus na yun, putang ina. Tapak tayo portal ha, tapak portal. Ready. Labas. Right. Pasok right. Kayo na magbilang sarili nyo ha. Ang na C++ po, Diablo. Uy, swerte. At nakachamba. Yung gitna. At nakachamba. Tapak ulit portal. Dali, tapak ulit portal. 3, 2, 1, labas. Left tayo, left. Ang bulan na to, boy. Pasok left. Rambulan. May image ka, pa-image po. Laban na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. O, tapak ulit portal. 4550. So, Sabi ng babadoy, tapak lang ha. Lumabas na kayo. Lumabas agad si Gali. Agad talaga bro. Mid tayo, mid. Tapak mid. Sino na DC sa atin? Pasok naman na kayo. Ako kain. I don't want to pull out. Waiting. Yeah, so I told her.
Laban na. 1. Up. 2. Ron, dito ako sa Up. nurse Ron, ha? 3. Pagkaling Up. Ron. 4. Up. 5. Up. Gitna pa. Marami pa sa gitna. 1. Up. 2. Up. Ayun pa malaya. 4. Up. 5. Up. 6. Up. It's 7. no why. 6. 5. 4. And I was 3. just 1. Pwede na, Doy. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Doy, wag ka mag-revive. I was Nice one. no, it's 7. Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, left. Ayan na, right. Ayan pala, takso. Abulin yan. I was into 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Putang enang labs to. phone calls. Pamid. Ay, gagi, sayang. So, other Reso kita, F12 ka, uy. 12. Papareso, tas di mag-F12. May saltik eh. Ay, ano eh. Malag eh. Pesyo nga. I don't like to sleep anymore. I don't want to go Tuma. to sleep. Ready, MH tayo. 3, 2, 1. Tara pala. Gago ka. Ina mo na. Alabas. Ako. Nice G po. Mid. Thank you. Pasok mid. 12 minutes. Thank you. May Ano MH si ka mo na. darling ko? Check si Aron, si darling ko nasa Depota. Aron. Wait lang ha, wala ka tayong kanya-kanya MH. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Supremacy. Pwede na. 1. Up. May kalaban pala. Up. 3. Up. 4. Up. Kasi nakatulog ako. Oo, nakawento mo na yun. Putang ina. Nakabihin. Compress. Saan punta? Buta magulang si Will, bro. Hoy, Ayun, yung te. vodka talaga yun. Umalis. Ready, MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Ito yung likod nga, sync. 1. Up. 1. Oh. 1. Up. Oh. Up. 3, 2, Lelengski. up. Palip na. Putang. Oh, sabay. 3, 2, 1, labas. Mid. Pasok mid ulit. Kung napatay, wala ka rin naman ginagawa, mami. Nakikita. Eh, si Doy. 3, 2, 1. Hello, 1. Up. Sync. 2. Up. 3. Up. 3, 2, 1. Tara pa. Right. Ah. Isang oras ko na narinig yung inutil na yun ah. Inutil! Ay, Buti sana mas maganda kung sa may saltik na gali bagay sa'yo. May saltik! may saltik! Saltik! may saltik. Inutil! Labas tayo. Eh. Kawaway Left. mga tayo doon. Left. Pasok left. Okay. Ay, ipit yung right click ko, gang. Then, may kasalag. 2, 1. Laban na. Long sun break. Lubos ni Darling sa taas ah. Pasok kayo left ha. Pumasok kayo ng left. Walang lalabas. Ang na gusto nyo ganyan kalaro ah. MH tayo lahat. 5, 4, 3, 2, 1. MH. Tara, baba tayo. Why? Okay, papahuli ng vacuum. GH tayo, GH lahat.
Ako, upo, kinang-ina mo. Jage lot ha, Jage lot. Macro. Saan yung right? Ito. Ito pala macro. Wait lang ha, chill lang tayo. MH tayo ha. Kabila ulit. 3, 2, 1, tara macro. Ano doon ba? Numero, tsaka malaya. Diretso to ha, diretso. Kaliwa. Ay, nako. Gila, supremacy. Palag muna supremacy. 1, up, 2, up, 3, up, 4. Grabe, wala. 3, 2, 1, balik tayo. Dali, balik tayo yung bitla. Parang nag-witness lang ako kung paano yung katay kalaban. Mid, Yan, push, 1, up. Yan. 2, up, 3, up, 4, up. Ubos ha, ubos. Balik tayo 6. O, compress muna tayo dito. Macro po. Finish tayo. 3, 2, 1. Tara, macro po. Wala, nasa right pa rin. Ito, macro, dali. Uy! Diretso ha, diretso. Diretso yan ha, walang kakaliwa. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Solid naman na ito. Napakatapang mo naman tao. Pulat mo naman. Pasok agad right ha, pasok agad right yung mga namatay. Dali, pasok agad right. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Oh, yeah, wag na yan, ha? Baba. Wag na yan, yeah. Wag na yan. Yo. Kahit yan, sisbet tayo sa, outer. Push. Diretso. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ubus mo na lahat. Walang mag-revive ha. May reso kami. Swerte, tangin ng debuff ng GH to. 3, 2, 1. GH nga. Malaya, bro. Malaya. Malaya. Galing 6, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Push tayo. Malaya. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Paris Supo. Marami pa kayo. Sobrang dami pa natin. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Reso lang. Compress tayo macro. Macro po. Yung him talaga. Dali. Wala akong napatay dun. Ready. Pares yung mga namatay ah. MH tayo. 3, 2, 1, macro. Why? Wala. Compress muna. Hintay natin mag-lash. Compress po. Macro. Tira push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 3, 2, 1. Tara, GH na tayo. Tara. GH po. Dali, bawas to. GH mo lahat. Dali, GH mo lahat. Atin ko, ba't na ganyan? Tang ilang yan. Ikaw magkuman. Swerte mo. Macro. Kaya sa'yo, Jumeng. Bawas kasi. Nasa 80%. Ready, Oo nga, MH tayo. 3, 2, 1. Tara, ikot. Kanan. Gagawa sa ng kanan. Push. Right, ayaw nyo yun. Right. Macro lang ako. Wag yan. Macro. Huwag. Sa right. Sinano? Macro po. Diretso. Wala na yan ha. Push tayo dito ha. Macro po ha. Ito. Diretso. Push. Wala na. Sino kaya yun? 2. Up. 3. Up. 4.
Up. Balik na po. Balik na po. Balik na. Tama mga dapat eh. Para yung... Macro po, pedes. MH tayo. Dali, pedes. Parang ano ah. Pangalawang beses na yan! Parang Tara, ganun, baba. diba? Kako! Tanga! Hinuti! Mentado. Kanan. Ayan nyo muna sa sink. Mga wala lang. Yan yung ganda. Ito sa gitna. Macro po. Macro. Habol lang. 6 PM. Ito na. Malaya. Push. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Push nyo. 5. Up. Hindi natin 6. Uy, guging. 7. Up. Si Tatay namatay. Up. Macro. Shit. Pareso na namatay ha. Pareso namatay. Ay, buboy. Pareso namatay po. Musa, dito, Ready. tikit ka, MH. Patay ka mo. MH siya po. MH. Tara. Baba. Macro. Dalawang MH na gagastos natin, Rod. Ikaw nang Ikot lang po. May magnetic ka. Ayusin mo yung magnetic. Wala numero. Diretso. Taas. Dali. Angat. Ito na, uncle break mo ako dun, Day, ah. Diretso. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Atras. Silatek po. 1. Up. 2. Up. Reso na lang. Malama tayo. Macro tayo. MH tayo. Dali. MH po. 3, 2, 1. Baba na. Sabi ko. Guys, pabilis na anong galaw. Madam na pa, maka-S pa-MH niya sa SA. Ano, ginagalingan mo ron. Nakala mo may gold ako, ah. Kanan. Wala na yung image. Tangina Two. to. Ang galing masyado. 3. Nagpapasahod ako. Parang sinabing hindi. Macro lang ha. Yahala mo yung gold ko ha. Baka magaling. Kala mo eh. Lang tingnan XAE. Yahala mo may gold ako ha. MH mo, madam. Wala, pinag-MH mo ko. Ready, compress tayo. MH tayo. 3. Tanginang yan. Harot. Mid. Angat lang. Silip lang. Ito, pinubugbog si Panther Dropper. Oh, baba na. Wala na dyan. Tara. Binugbog yung Call back. Pull back? Left ata. Left. Sorry. Angat left pa. Angat. Dito sila bro. Up. 2. Up. 3. Uy, bago wala akong mapag-kills. 4. Up. Okay, isa lang. 5. Up. Nice. Baba ka agad. Meron pa ba? Wala na. Si Oragon nga, pareso. Wala na yabeng, wala. Tara, baba. GH, meron? Wala. Wala. Ready, akit ulit tayo left ha. Hello? Ang ino mo, di sa akin. Left. Na, 3, 2, 1. Angat. 1. Up. 2. Beng, dito malaya, Beng, ang JH, Beng. Okay, diretso. Malaya. Oo, dinadali, Beng. Promise, nandito ako, Beng. 3, 2, 50%. 1. Tara, baba na. Baba. 52, 50. Baba. Push, malaya. Push. Push malaya ha. Diretso. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 30% GH. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Sige lang. 1. Up. Ubus malaya. 2. Up. Numero pa. Numero na lang. Numero. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Yes po. 1. Up. 2. Up. Tapos naman ang buha pa. Kuha nila luga. Malaya hawa. Sila luga, gagawing. Nice, G po.